Oke. Ya, ganti-gantian yang mau masuk, ganti-gantian. Patingkos sona be, pajolo. Pajolo, baru nanti sarapat. Iya. Oke, satu, dua, tiga. Mundur maju be. Sako. Saya patingkos. Iya, mau lah, wajib. Ya, ini jangan. Tunggu, tunggu. Wah, nggak usah nih. Lagi, lagi. Wah. Lagi. Ya. Lurus. Ya, kau mana berlangsung? Apa ini? Ya, oke, Mak. Jangan bisa iya, aku balik dari jual. Sama tu pemuda. Wah, wah. Ada di dalam dua ya? Mana siapa? Siapa tu dua? Ale, marong dua i bagasan. Ale, ale. Ale nang bau. Ale, ale. Ise di? Padua. Piga taon? Nga adong rasa pulu lima do. Online, na ise do online? Na par, Martoha. Piga taon? Leleng dope. I dope on. Sumu isi mate pun dor tor ma. Apa? Makasih, Kak. Di belakang ya? Kena? Enggak kan? Ate, Apul, sian tano do parmulaan ni dagingmu, mulak ma i gabe tano. Amen. Martua do angka na mate marhitehite Tuhan i olat ni on. Mana boleh, Bang? Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata Amanami na di banua ginjang. Ho do Debata na siaran langsung ini matikan, berdoa. Apa-apa. Enggak. Selehon ma hiras ni roha di hami, asa marlas ni roha hami paimahon Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Sahat tu tanganmu ma tondinami dohot dagingnami, asa unang lilu hami di ujung ni ajalnami. Sai lehon ma Tondimi manogunogu hami, asa diramoti hami. Molo humolus hami rura di linggoman ni hamatean i, asi ma roham. Sai pamasuk ma hami sogot tu hasonangan na sumurung i. Amin. Oke, udah kayak ma partingkian tu hamuna keluarga saluhutna. Na di tano, marningot parsiranganта sian tano mulak gabe tano. Rekam aja deh. Ini ngapain, Mas? Enggak, bikin tanah sedikit apanya. Itu tanah. Oh. Tanah, ini tanah perpisahan. Pakai kiri gitu. Kiri ya? Boleh kan dah? Jalan Ompung. Jalan Ompung. Geleng do merek. Lanjut, lanjut. Yang mau bikin tanah apa? Kau nggak naruh? Aku belum. Kasih tanah. Masih bentar, masih. Ayo, ayo. Ise? Hah? Ise bagus. Ya. Tauduti ma muse acaranta, marende hita. Marende hita. Hehe do, hehe do muse pamasakhon sian tanoman on. Hehe do muse pamasakhon sian tanoman on. Suang mangolu bahenon ni Tuhanku. Haleluya, haleluya. Suang mangolu bahenon ni Tuhanku. Haleluya, haleluya. Antong rap ma hita mandok tangiang. Amin. Asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus, holong ni roha ni Debata Ama i, dohot parsaoran ni Tondi Porbadia ma mandongani hamuna saluhutna. Amin. Andorang so pasahat hami keluarga laho manutup, adong na naeng dohonon ni keluarga, udah kami. Kakak kecil mana, kakak kecil? Yang punya aku siapa sih? Kakak kecil mana? Eh? Songon pasti tes muna, las ma rohamuna, jadi songon i ma. Simpul annon acara on sian on angka amang. Rap ma hita tu pogu ni alaman minum tes. Songon i ma sisiro nami tu hamuna. Boti ma. Mauliate ma di amang. Oke, marende hita, laos pasahat hami tu keluarga, tu pamuar honding gas. Marende hita. Hahaanggi dohot tondong. Hahaanggi dohot tondong na marholong roha i. Hahaanggi dohot tondong na marholong Aleale dohot dongan tading do sudena i. Aleale dohot dongan. Ala naung singkop pataruhon tu parhitean parsaoran i damang i, on pe damuna keluarga mulak ma hita di bagasan dame. Horas ma di hita saluhutna. Horas ma di hita. Live pulang. Pulang, guys. Masih do parubeng i? Iya. Pohon pokatnya mati sebelah, sebelah hidup. Mati. Udahlah. Udah. Tapi masih banyak yang ini. Biarkan dulu lah. Biarkan dulu. Mengirimi Anda permintaan. Nang Robe. Ama, tante dulu, rekam dulu. Martelepon. Ini video call beda. Malah, malah. 3 minggu na lewat dah, nang udah. Bulan depan dah. Kalau Bapak pasti 3 minggu aja. Iya, 3 minggu. Do, belum nambah tua. 2 ari do. Adong ahana. 2 ari do. Lah, i do. Ah, foto terus nggak bisa kirim. Ini dulu, sekeliling ini dulu. Kecil loh, Bang. Kecil loh, Bang. Kenapa? Foto orang itu. Siapa, Bang? Mandi kita? Enggak lah. Ini kunci. Aduh. Ini putih, putih, putih. Oh, putih apa? Itu. Oh, putih itu, ya kan? Ada putih. Sini dikubur satu itu. Preman itu. Di mana? Sini semalam. Aku yang korek semalam. Dalam tanah? Iya.